Abo açık büfe. Selamünaleyküm bacım. Iy, hamam böceği çok çirkin. Kız antilop. Git de aynaya bak. Vallahi zıplarım şimdi üstüne ha. Çok mide bulandırıcı bir şeysin. Kız bana bak. Dün gece sevgilinle ne bok yediğini gördüm. Odada tavandaydım. O daha beterdi. Sen baya konuşuyorsun ha. Arkadaş mı olsak? Vallahi mi ablam? Biz de karın tokluğuna ne yapalım? Hatice ben. Ya ne tatlısın aslında. Şimdi git ananı dikizle.